Odtręczona idzie krasna Kataryna. Czarne oczy ma, to musi być mamona. Taką frajareczku chcę, co ma meno Kataryna. Czarne oczy ma, to musi być mamila. Taką frajareczku chcę, co ma meno Kataryna. Od Preszowa w tym polu, gdzie się Janiczko, serdeczko moje, a od Preszowa. Dobra, idziemy tam jest światło, chodź, ryszle. Chodź, do ty maju, prosim, za chwilę zakurimy jeszcze, chodź. Tak zakurimy, idziemy, chodź. Maju, chodź, widzisz jak jest, nie pójdziemy tu sama. Za chwilę idziemy, chodź, jeszcze mało, jak będzie po 10 pójdziemy, chodź. Chodź. Chodź, Maju, widzisz jak jest. Chodź, ja kupię ci jeszcze majlowku, chodź. Mam jeszcze pieniądze, chodź, widzisz. No chodź. Majko, proszę. A od Preszowa Odtręcina biwa nasza koca. Odtręcina biwa krasna picia. Czernu piszulu ma, to musi być mamila. Taką frajareczku chcę, co ma meno Kataryna. Ej, to jest bloda. Czarne oczy ma, to musi być mamila. Ej, ta frajareczku chcę, nasza wola Kataryna. Widziku, kaj tam uczywa lisa. Tupaj. Nie, bo cię zbije. Majo! Dole pójdź! Tupać kuka, tu są ludzie, a pójdź będziesz się z nimi rozprawiać. Tupać. Tupać! Zakiwaj mu. Co robisz? Majo! Zakiwaj mi, Jowi. Zakiwaj mi, Jowi. Nie chytaj, bo cię zbije, ujo. Majo, nie rób to. Majo! Gdzie nie wyleziesz? Chodź doleź tam, Maju. A tebe przyjebiemy z nim. A co ja wam dać robię? Nie mam padok. Od Preszowa biwa krasna Kataryna. Oczy ma, to musi być mamila. Przestań, Maju, jak się rozprawasz? Nie, bo ona przyjdzie tutaj, cię zbije. Przestań, Marian. Chodź, widzisz, że tam tą bar będzie srane, chodź.
A pojedziemy tam na sklepkę domu, bo stać nie możemy, bo przyjdzie kuciarz. Nie musimy stać, ale... Majo, jeszcze mało chodzi. Chodź. Musimy być o 9 w domu, gdzie... Majo, nie był taki. Poczekaj, ma. Joj, bo...